Tov zuqc yie mienh muoz yietc zungv oc, haih longx hnyouv haic, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Taux naaiv mbuo ziepc wetv hlaax lamh jiem mv baac se duqv nzuonx daaih buangh doic. Naaiv haiz mv deix i ziex huaang naaiv haiz juangv deix nyei. Laah, gorngv waac ziex deix fin-saeng mbuo liuz nor mungv naanc juangv deix nyei fai? O, za'gengh yie oc, ga'kengx aac. Mungv naanc nor jiez gorn namx deix loh, cuotv ga'nyiec nor oix zuqc lorz lui-ndaauv zoqv jienv oc, hnangv naaiv nor fih hnangv nyei oc. Naaiv za'gengh yie oc, za'gengh yie Guv Lienh fin-saeng, za'gengh yie Zanc Fin fin-saeng oc. Fih hnangv nyei, za'gengh yie yietc zungv oc. Za'gengh yie dauh dauh. Hnamv daaih Zanc Fin fin-saeng bung nor mv nangc juangv oc, mv baac Guv Lienh fin-saeng bung nor daaih juangv nyei oc, zuqv lui-siouv hoc nyei. Caux jienv ga'kengx yiem haaix mv baac juangv nyei mborqc, baac zorqv lui-siouv zuqv jienv naaic. Yie naaiv Lamh Baang saengv oc, namx nyei laah, za'gengh namx oc. Ih hnoi ndiev maengx peix yaauv yaac namx, jiex zingh haiv yaac daaih namx, nduov zingh maaiz yaac namx. Jiex jangx ndiev maengx peix yaauv kov lorqc daaih taux naaiv Lamh Baang saengv lorqc, mv baac njiec naaiv nduov Wang Nuic dorngx juangv nyei. Ih hnoi yie naaiv mungv naanc, ih hnoi yie naaiv mungv naanc mv maaih mba'hnoi cuotv weic zuqc maaih moc torngv jienv oc, jangx hnoi nyei nor zoux bun namx nyei oc. Mv maaih mba'hnoi cuotv ih hnoi, mba'hnoi jiex laih aqv. Nor mienh muoz, mbuo yiem mbuo nyei dorngx, yiem mbuo nyei guoqv, yiem mbuo nyei saengv hnangv haaix nor oc, jorm namx se mborqv deix nzaangc jiu tong bieqc daaih buangh doic oc. Fih hnangv nyei mienh muoz, a'hneiv zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, yiem naaiv Esie Bung se benx leiz-baaix hmz lungh muonz zanc, mv baac yiem Meiv Guoqv se leiz-baaix hmz lungh ndorm zanc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv oc, zueih yietv zueih nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh. Lengc jeiv nyei yiem ih hnoi naaiv norm leiz-baaix mbuo aengx hoqc taux yietc norm hoc dauh gorngv taux Aasaa mietc miuc-fangx. Mienh muoz aac, mbuo bieqc daaih fih hnangv nyei mv dangh la'kuqv oc, juangc jienv oc, zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic mienh muoz weic mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou oc, ga'kaeqv. Mbuo Ging-Sou nor daaih duqv go deix lorqc, daaih duqv go deix mv baac se longx haic haic, dongh mbuo yietc baan yietc baan mangc jienv daaih. Se gorngv mienh muoz gan yie mbuo mv guanh biaa laanh oc, se zien nor ndiev yaac fuqv fin-saeng nyei internet mv nangc henv hnangv, se jienv ninh cuotv daaih ndor liuz nor ninh aengx dingh mingh dangh ninh aengx daaih nqaang nzuonx daaih mv bei. Liuz nor se longx hnyouv nyei, duqv yietc douh yietc douh Ging-Sou mangc jienv. Ih hnoi hoc dauh mv baac buatc ih norm hoc dauh za'gengh longx haic, za'gengh longx haic nor, tov mbuo zunc jienv oc, zunc jienv muangx. Hnangv naaiv nor, mienh muoz mbuo aengx ih muonz se doix zuqc naaiv 11 hlaax oc, 11 hlaax 29, 2024, ziangh hoc siepv nyei aav lamh bieqc taux 12 hlaax oc. Norm 11 hlaax se benx nqa'haav laai nzunc dongh mbuo duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih nyei. Ih nzunc mbuo aengx bieqc 12 hlaax bieqc aav lamh taux Yesu cuotv seix nyei zipv nyei qangx zoux bun mbuo gengh haih jorm hnyouv a'hneiv haic oc. Hnangv naaiv nor, fin-saeng aac, guv lienh fin-saeng gorngv waac buangh deix mienh muoz oc. Wuov a'hneiv oc, a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo aengx duqv buangh naaiv gengh longx haic. Yie jangx taux gorngv taux yuoqv fai juangv nor, bu hnoi jiex daaih maiv lauh wuov mangc daaih daaih mv haih juangv orqc, mv baac ih zanc juangv aqv gengh. Nduov, Tin-Hungh ganh mbenc daaih, maaih yuoqv nyei ziangh hoc, maaih juangv nyei ziangh hoc, maaih duih mbiungc nyei ziangh hoc lo haaix, bun mbuo nyei lungh ndiev ga'naaiv zuangx haih cuotv longx naaiv. Maaih deix ziangh hoc mbuo naaic, baamh mienh naaic mbuo haiz mv doix mbuo nyei hnyouv lorqc, mv baac mbuo jangx taux o naaic Tin-Hungh zoux daaih weic longx bun mbuo orqc. Hnangv naaiv se juangv deix fai siouv deix fai mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo orqc. Laengz zingh camv oc, yaac hnamv jienv dauh dauh longx nyei yiem bung se maaih deix juangv, maaih deix kuh yiem orqc. Hnangv naaiv se mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh orqc. Guv lienh fin-saeng zuqc jiez sin nziouv nyei. Ih hitv yiem huaav Meiv Guoqv biaa norm oc, biaa norm lungh ndorm zanc, biaa norm biaa buon lungh ndorm zanc, lungh za'se maiv maeqv maiv hmuangx nyei orqc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh guv lienh fin-saeng oc, jiez sin nziouv nyei daaih mbenc Ging-Sou daaih njaaux mbuo orqc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv. Janx fin fin-saeng ni, buatc wuov Janx-Zei deic-bung gaengh hmuangx niaa, buatc lungh za'se njang nyei. Zanc yiem jienv norm horngz naaiv caux Meiv Guoqv nyei horngz naaiv saah. Hnangv nyei, Zorqv yie yietc zungv mienh muoz oc, longx hnyouv oc. Daaux nqaang nzuonx daaih aengx duqv bieqc yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou. A'hneiv nyei zipv mbuo mienh muoz yietc zungv fih hnangv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh oc, laengz zingh. Janx-Fin fin-saeng oc, yiem Janx-Zei Deic-Bung oc, div Janx-Zei Deic-Bung duqv bieqc daaih caux jienv mbuo oc, buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv taan Ging-Sou nyei waac. Hnangv jangx gorx-kaeqv gorngv nor, ih zien mv deix deix camv oc, yaac fuqv fin-saeng nzuonx daaih yiem naaiv Taiv deic oc. Hnangv dongh mbuo duqv haiz fienx mbuo duqv hiuv oc, yiem Taiv deic yiem fatv nyei haaix dauh oix mingh njaaux mingh lorz, yaac fuqv fin-saeng nor gunv mingh lorz oc, yiem บ้านใหม่ร่มเย็น Zingh Kamv oc, Zingh Haiv oc, พะเยา oc, naaiv nor liuz, jangx fin-saeng mv baac bieqc la'liuz internet maiv nangc henv daaih, duqv mingh hnamv daaih mangc gaax dangh yaac fuqv fin-saeng nyei internet henv nor, aengx maaih maanc aengx daaih nqaang daaih oc, buangh mbuo oc, hnangv naaiv nor gorx-kaeqv. Se youh laaix, hnangv gorngv nor wuov, yaac fuqv fin-saeng ninh gorngv ninh mv nzuonx, nzuonx yiem lauh deix nor, ninh zuqc baeng internet aqv nor ninh gorngv. Baeng internet nor duqv buangh ninh aqv lorqc. Cingx daaih baac ga'korqv-lienh gorngv lorqc, saeng daaih taux dorh daaih ninh longc phone yaac mv bieqc, longc computer yaac mv henv oc. Daux gaux weic deix ninh mangc daaih ninh daaih taux mv bei lorqc, mv duqv ninh muangx jienv mbuo yaac mv bei ih zanc naaiv. Se muangx jienv naaiv bieqc oc, bieqc oc, wuov guv binc bieqc daaih. Cingx daaih haiz gorngv bieqc daaih buatc hmien nyei mv baac gorngv waac mv nangc mbui hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh. Se duqv jiu tong hnangv naaiv. Hnangv nor ndaangc mbuo oix juangc jienv hoqc ih muonz nyei Ging-Sou gorngv taux Aa^saa mietc miuc-fangx orqc. Ndaangc mbuo oix juangc jienv hoqc Ging-Sou mbuo aengx fih hnangv nyei oc, juangc jienv daux gaux weic deix mbuo nyei mienh muoz orqc, dongh ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux weic nyei hnangv. Da'yietv dauh oc, se dongh naaiv orqc, Jouh Jiem Dorh orqc, Jouh Jiem Dorh dongh duqv jiu tong daaih orqc, gorngv tov daux gaux weic deix oc, sin zaangc nyei jauv orqc, gengh gox daaih orqc, buoz-zaux mun, jaaiv mun. Liuz lengc jeiv nyei aengx daux gaux weic deix Huei Naang Ngiuv oc, Huei Naang Ngiuv jiu-baang ninh mbuo jiez gorn gomv siang-leiz-baaix dorngh orqc, hnangv naaiv nor ih zanc jiez gorn gomv jienv, wuov gomv jienv biauv ngorh nyei aqv. Hnangv naaiv nor tov daux gaux, aengx daux gaux weic deix oc, yiem naaic orqc, Jouh Jiem Gux yiem naaic Huei Naang Ngiuv laangz, Huei Naang Ngiuv jiu-baang orqc, hnangv naaiv nor. Hnangv naaiv nor, Janx-Fin fin-saeng aac, norm ziangh hoc nor, laaix za'gengh maaih dauh laaix ndongc wuov Goiv orqc, ndongc wuov Goiv aqv, Goiv mbuo heuc ndongc wuov Goiv Mengh, ndongc wuov zoux dienx taaih gong zinh ndaangc wuov. Yiem naaiv fin-saeng hiuv nyei bei orqc, Goiv. Gorngv ninh maa ndortv hnoi fai laaix hiuv nyei saah? Zeiz nyei oc, aeqv, wuov a'hmuangx orqc, a'hmuangx, hmuangx jiex siec hietc nduoh norm ziepc norm bei, dongh wuov dorh goiv nyei maa go haic lorqc, go haic, 80 lengh aqv liuz, go liuz, dongh duqv haiz fienx zipv fienx daaih se orqc, a'hmuangx duqv nzuonx seix mingh liuz, ih ndorm daaih benx zuqc a'meih nyei juoh orqc, a'meih nyei juoh, juoh mengh, heuc juoh mengh nor, nor, a'ndorm nziouv nyei, a'hmuangx haiz liuz fienx a'ndorm nziouv nyei heuc meih orqc nzuonx nyei orqc, bieqc cin ndaauv nzuonx huaav Maengx Mbongv liuz caux jienv mingh tengx deix gong mingh caux ih ganh nor se zuqc caux fu'jueiv douz sou nor mv duqv nzuonx. Hnangv nor mbuo se daux gaux weic deix oc, daux gaux weic deix ninh mbuo nyei naaiv norm yinh orqc, dongh haiz fienx se leiz-baaix yiem ih hnoi, ih hnoi yietc muonz, njang hnoi yietc muonz liuz yiem leiz-baaix wuov hnoi mv bei orqc, dongh ninh mbuo dorh seix mingh biopv orqc. Hnangv naaiv nor se daux gaux weic deix oc, naaiv orqc, ninh mbuo nyei hmuangv doic orqc, caux jienv ninh mbuo nyei fu'jueiv dauh dauh, dongh ninh mbuo nyei maa, ninh mbuo nyei gux orqc, leih ninh mbuo baamh gen mingh, ninh mbuo hnamv daaih nzauh nyei orqc. Hnangv naaiv nor mv baac se bun ninh mbuo duqv bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor, Janx-Fin fin-saeng aac, naaiv juix norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux weic orqc. Aengx tov mv jangx muangx taux gorngv wuov nzuonx seix daaih go wuov ninh biauv nyuoz ninh biauv-ziouv heuc nyungc aqv. Ninh nyei dorn mbuo. Heuc gorngv sieqv, ninh nyei sieqv heuc Goiv Mengh nor, hnangv naaiv nor. Goiv Mengh. Hnangv daaih fin-saeng hiuv nyei saah? Hnangv daaih fin-saeng hiuv duqv nyei Goiv dongh ndau wuov Goiv Mengh, dongh zinh ndaangc zoux dienx taaih nyei gong yietc douc wuov. Ok, hnangv naaiv bun fin-saeng maaih deix hnyouv tiv fai? Yie tov fin-saeng Fin tengx Saeng-Sing daux gaux ninh nyei, ninh nangc longx daaih ninh wuov hlan maaih hmei nor, tov daux gaux deix weic ninh. Saeng-Sing. Saeng-Sing. Mbuo naaic hnangv oc. Tov mbuo juangc jienv daux gaux weic wuov Yie nyei maa oc, yie nyei maa ih hnoi ninh butv juangv daaih liuz, mingh ndie-sai yiem yietc norm leiz-baaix. Liuz nzuonx daaih liuz yaac longx mi'aqv. Liuz ih zanc aengx daaux nqaang daaih ninh aengx ninh nyei wuov deix daanh jaiv mun. Liuz aengx mingh yiem jienv ndie-sai biauv nor, corc aav daaih deix yietc norm leiz-baaix corc mv gaengh duqv nzuonx. Tov mbuo tengx jienv daux gaux weic yie nyei maa heuc wuov Naaic Jiem. Naaiv juix norm ziangh hoc bun wuov Janx Fin Fin-Saeng dorh mbuo daux gaux oc. Hnangv naaic mbuo zungv mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv bun maengc yie mbuo ziangh, bun qiex yie mbuo tauv. Laengz zingh Ziouv ziux goux beu jienv bun yie mbuo yietc zungv, bun yie mbuo yietc norm leiz-baaix nyei mbu'ndongx qangx jiex daaih. Ih muonz Ziouv dorh jienv bun yie mbuo maaih lengc jeiv nyei qangx, bun yie mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih gapv zunv doic, bun mbuo juangc jienv yiem Iu-Mienh dienx taaih, bun mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou borqv jienv mingh. Ziouv aac, ndaangc mbuo hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx yie mbuo. Norm morc naaiv mbuo dongh hnyouv horpc fim dongh eix mbuo juangc jienv daux gaux weic dongh mienh muoz qiemx zuqc nyei. Deix zanc maaih dauh gux ninh nyei mbuox heuc wuov Jouh Jiem. Ninh yaac benx baengc daaih lauh aqv, yiem jienv ndie-sai biauv. Mv baac ninh nyei baengc corc mv gaengh longx duqv dangx gorn, yaac tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh korv-lienh ninh benx mienh gox mienh, dongh ninh sin zaangc maaih haaix nyungc baengc, Ziouv ganh tengx jienv zorc longx bun ninh nyei baengc, bun ninh nyanc ndie yaac haih tengx ninh nyei sin, tengx ninh nyei sin henv daaih, bun ninh duqv longx. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv ninh. Dongh maaih nyungc dongh wuov Saadaan maaih dongh wuov longc ziex nyungc guv guaix nyei za'eix fai hoic ninh, yaac tov Ziouv ganh tengx jienv zunc cuotv, hatc cuotv Saadaan, yietc zungv hieh guaiv mienv leih nqoi ninh nyei sin. Ziouv aac, tov Ziouv nyei qaqv ganh tengx jienv. Ziouv aac, aengx tov Ziouv ganh tengx jienv zanc dongh wuov yietc dauh dongh wuov yiem wuov Naang Nyiuv jiu-baang, dongh ih zanc ninh mbuo jiez gorn, dongh ninh mbuo hoqc coqv jiez gorn weic gomv leiz-baaix dorngh. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh tengx jienv Naang Nyiuv jiu-baang nyei fin-saeng, caux jienv yietc zungv jiu-baang nyei gong-mienh, caux jienv jiu-baang doic, bun ninh mbuo maaih hnyouv weic guangc taux Ziouv nyei biauv, bun ninh mbuo maaih hnyouv fongc horc, gapv zinh gapv nyaanh fai Ziouv tengx jienv naaiv yietc zungv dongh ziex bung ziex louc nyei jiu-baang nyei, dongh wuov hnamv Tin-Hungh nyei Giduc mienh, bun ninh mbuo maaih buonc juangc jienv fongc horc, daaih weic bun ninh mbuo ceix duqv leiz-baaix dorngh, duqv leiz-baaix dorngh siepv, nqa'haav hingv daaih weic duqv fongc horc bun Ziouv, duqv bun jiu-baang daaih longc ndorm muonz buoqc zaangc bun jiu-baang lingh wuonh hlo faaux. Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv njiec norm jiu-baang. Ziouv aac, yie mbuo aengx qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx jienv ih zanc goiv mengh. Ninh yaac fih hnangv nyei benx dongh ih zanc ninh biauv zong, dongh ih zanc ninh nyei maa, dongh wuov yaac hnyangx-jeiv hlang hnyangx-jeiv gox daaih, ih zanc ninh yaac nzuonx seix dangx jiex leiz naaiv baamh gen mi'aqv. Zanc ninh duqv gorngv ninh mbuo biauv zong ninh mbuo yiem njiec nyei dorn-jueiv, yiem njiec nyei gu'nguaaz-fun, ninh mbuo corc maaih ndortv hnyouv, maaih kuonx hnyouv nyei jauv yaac tov Ziouv ganh tengx jienv nor, ninh mbuo benx, tov Ziouv ganh benx orn hnyouv nyei Ziouv weic tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei hnyouv kuh yiem, bun ninh mbuo maaih njien-youh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh yaac ceix fuqv ceix en njiec ninh mbuo biauv zong hmuangv doic. Tov Ziouv ziux goux bun ninh mbuo maaih nyungc jauv daaih nyauv daaih hoic ninh mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv nyei qaqv ganh tengx jienv. Ziouv aac, tov Ziouv aengx tengx jienv saeng-sing nor yietc dauh. Ninh zanc ninh jiez gorn corc doqc jienv Ging-Sou yiem jiex baav bung maengx yiem nyei horqc dorngh. Ziouv ganh tengx jienv nor, ninh yaac benx mienh lunx mienh, ninh corc dengh dengh sin zaangc wangc siangx, sin zaangc maaih qaqv. Ih zanc dongh ninh corc ninh nyei hlan maaih hmei, dongh wuov ninh nyei hlan zoux gong mv henv maaih qaqv, zoux daaih bun ninh sin zaangc benx baengc. Tov Ziouv ganh tengx jienv nor bun ninh nyei dongh wuov hlan maaih hmei nyei ziangh hoc hmei haih yuqc, tengx ninh hlan henv daaih, bun ninh maaih qaqv, sin zaangc wangc siangx maaih qaqv baengh orn. Tov Ziouv tipv sienx fim bun ninh, yaac tov Ziouv ganh tengx jienv nor bun ninh benx dongh wuov jorm hnyouv doqc ziangx Ging-Sou cuotv daaih nqa'haav hingv benx dauh Ziouv nyei kuv bou weic bun Ziouv longc. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv. Ziouv aac, yie mbuo aengx qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv weic tengx jienv nyei maa. Nor ninh ndaangc jiex daaih yietc norm leiz-baaix ninh butv juangv daaih yiem yietc norm leiz-baaix duqv nzuonx biauv daaih yietc hnoi hnangv. Zanc ninh nyei jaav aengx mun jiex daaih, ninh yaac benx mienh gox mienh hnyangx-jeiv hlang aqv. Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh ninh, dongh ninh zoux daaih maiv horpc ziqc zuiz Ziouv, Ziouv guangc nqoi zuiz bun ninh. Tov Ziouv ganh tengx jienv nor zorc longx bun ninh nyei baengc, bun ninh nyanc ndie, janx yaac ndie-sai korv-lienh ninh, bun ndie longx, bun ndie henv maaih qaqv, bun ninh nyanc tengx ninh sin zaangc longx wangc siangx. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en dongh yietc zungv dongh mv deix naaiv baengc mienh. Tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo yaac tengx ninh mbuo zorc. Ziouv aac, dongh norm qangx naaiv mbuo aengx qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv weic dorh mbuo. Tov Ziouv ganh tengx jienv guv liemh saeng-die, ninh njaaux Ging-Sou bun yie mbuo. Ziouv yaac tengx jienv naaiv mbuo, hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv nzunc, yiem naaiv dienx taaih, bun mbuo nyei internet yaac henv maaih qaqv zoux gong, bun fin-saeng die gorngv nyei waac bun mbuo haih muangx duqv haiz qiex. Tov Ziouv ganh tipv cong-mengh yaac tipv cing-qiex bun fin-saeng die njaaux Ging-Sou bun mbuo muangx nyei mienh, bun mbuo haih bieqc hnyouv mengh baeqc, haih dorh Ziouv nyei waac daaih longc zoux gorn-ndoqv weic ceix mbuo. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dongh norm hoc mbuo hoqc Ging-Sou, mbuo fungx ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei en. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh oc, zanc fin-saeng oc, duqv longc naaiv norm qangx daux gaux weic mbuo mienh muoz. Tov Tin-Hungh ganh tengx oc, tengx jienv jiex jienv duqv oc, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv tengx zaux baengc oc, dongh yiem biauv ninh gomv leiz-baaix dorngx nyei jauv aengx caux jienv daux goiv oc, daux gaux daux feix mbuo ninh mbuo nyei maa oc, duqv leih naaiv baamh gen mingh. Mv baac mbuo se maaih lamh hnamv, sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih lamh hnamv oc, gorngv mbuo leih dangh baav liuz mbuo aengx duqv buangh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh nor, tov ganh orn hnyouv oc. Mienh muoz mbenc ziangx fai? Se gorngv mbuo mbenc ziangx nor, mbuo oc juix norm ziangh hoc bun Ga'liem Fin-Saeng oc, dorh mbuo juangc jienv mangc ih muonz nyei Ging-Sou oc. O, nduov wuov, laengz zingh Tin-Hungh lorqc, laengz zingh nduov wuov, mbuo aengx duqv buangh nzunc liuz. Fin-saeng aac, fin-saeng tengx yie, tengx yie faaux. O, ok, laengz zingh. Nduov wuov, mbuo juangc jienv mangc taux naaiv nzunc se benx Aa^saa Hungh mietc miuc-fangx nyei jauv orqc. Naaiv se yiem wuov Da'nyeic Zunh Doic Douh 14 zaang da'1 taux da'8 yiemc wuov orqc. Liuz nor, nduov wuov, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mangc diqv dien naaiv miuc-fangx, mbuo yiem naaiv deic-bung, yiem mbuo nyei deic-bung nor mbuo mv buatc jiex lorqc. Dongh naaiv pli-plaaix fangx hnangv nor, longc ndiangx zoux yaac maaih, longc la'bieiv zoux yaac maaih. Naaiv benx wuov, nduov wuov, Aa^se^laa zienh nyei fangx wuov orqc. Liuz naaiv se I^saa^laa^en Mienh zanc-zanc hnangv nor dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo, Tin-Hungh hatc ziex kang mbuo buatc wuov yiem Lewi, yiem Cuotv I^yipv Deic-Bung, yiem Tin Deic Douh, Tin-Hungh an deix yietc zungv Ging-Sou jiex ndaangc gorngv ziangx gorngv heuc ninh mbuo bieqc siang-deic-bung mv dungx gan naaiv wuov deix nyei mienh zaangc ganh nyungc zienh. Mv baac ninh mbuo norm hoz, ninh mbuo bieqc naaic deic-bung daaih nor, zanc-zanc ei wuov ninh mbuo bieqc wuov norm deic-bung nyei mienh zaangc deix hieh zienh haic orqc. Naaiv zoux bun Tin-Hungh za'gengh maiv longx hnyouv bun ninh mbuo. Liuz aeqv, mbuo mangc gaax Ging-Sou naaiv ninh gorngv, yiem da'1 yiemc ninh gorngv, Aa^mbi^yaa Hungh guei seix mi'aqv, yaac zaangc jienv Ndaawitv nyei zingh. Ninh nyei dorn, Aa^saa, nzipc jienv ninh zoux hungh. Ninh gunv nyei hnoi-nyieqc, guoqv taaih baengh 10 hnyangx. Naaiv se ei jienv Ging-Sou longx ngaengc waac nyei ziangh hoc nor, da'faanh nduov wuov, da'faanh nduov wuov deic-bung duqv haih duqv kuh yiem nyei nor, ninh mbuo zungv ndongc haaix zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv, muangx Tin-Hungh nyei waac nyei nor, ninh mbuo cingx daaih haih duqv kuh yiem nyei yietc nzengc hnangv nor orqc. Mbuo bieqc da'2 yiemc nor, mbuo buatc naaiv ninh gorngv, Ziux Ziouv, Aa^saa nyei Tin-Hungh mangc Aa^saa zoux duqv longx, zoux duqv horpc. Ninh zorqv guangc ganh fingx mienh. Ninh zorqv ganh fingx, ninh zorqv ganh fingx mienh nyei ziec-dorngh caux yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx. Ninh yaac mborqv huv la'bieiv-dongc, yaac goix Aa^se^laa zienh nyei fangx. Naaiv se dongh ninh zoux jienv hungh, ninh zoux nyei jauv aqv. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh maiv a'hneiv zaangc ganh nyungc zienh nyei fangx. Ninh yaac hiuv duqv Ging-Sou yiem zinh ndaangc ninh maiv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc zungv daaih gorngv jienv, gorngv jienv daaih Tin-Hungh maiv a'hneiv deix jauv. Nor ninh za'gengh zuotc jienv nduov wuov ninh nyei ong, Ndaawitv Hungh nyei eix zoux nyei orqc, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo haaix zanc haiz Ging-Sou gorngv, Haaix dauh ei Ndaawitv Hungh hnangv Ndaawitv Hungh nor, za'gengh zoux horpc Ziouv nyei hnyouv nor, naaiv benx dongh wuov nitv Tin-Hungh wuov dauh hungh aqv. Naaiv mbuo buatc hnangv naaiv orqc liuz aqv, ninh hiuv duqv Tin-Hungh mv baac hneiv, hiuv duqv Tin-Hungh nzorng, ninh ziouc duqv zoux jienv hungh nyei ziangh hoc ninh njiec lingc dorh jienv baeqc fingx aqv mingh zorqv deix yiem mbong, yiem hlang nyei dorngx, zorqv deix ga'naaiv mietc nzengc, goix guangc nzengc hnangv nor. Naaiv se benx longx haic nyei jauv bun I^saa^laa^en Mienh. Da'faanh haaix dauh hungh fai haaix dauh mienh zorqv naaic ninh mbuo hieh fangx deix ga'naaiv guangc nzengc nor, naaiv benx longx haic nyei jauv bun ninh mbuo, duqv Tin-Hungh a'hneiv, duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo orqc. Mbuo aengx bieqc taux da'feix caux da'hmz yiemc wuov ninh gorngv, ninh hatc Yu^ndaa Mienh lorz Ziouv, ninh mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, yaac gan ninh nyei leiz-latc caux lingc. Ninh zorqv nqoi Yu^ndaa nyei norm-norm zingh yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx caux buov hungh diec ninh gunv nyei guoqv taaih baengh nyei yiem. Dongh naaiv aqv, ninh duqv hnangv naaiv ei jienv zoux Tin-Hungh nyei eix zoux jienv mingh nor, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun ninh mbuo. Tin-Hungh ganh beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv longx nyei, duqv kuh yiem nyei. Mbuo yaac haiz jangx jiez gorngv, mbuo ih zanc nor, mbuo Giduc mienh nor, za'gengh maaih deix gorngv zaangc zienh naaic mbuo mv zoux lorqc. Mbuo mienh nor, mbuo mv nangc zaangc naaic ganh nyungc miuc-fangx, ganh nyungc zienh. Mv baac ih jaax se maaih orqc, weic zuqc maaih mienh yaac caux jienv zaangc miuc-mienv mingh baaix miuc-mienv lo haaix. Mv baac mbuo nor, yietc nzengc daaih sipv mienv gauh camv hnangv. Mbuo mv buatc maaih zienh lo haaix. Mv zanc-zanc buatc wuov mbuo nyei domh dorngh mienv nyei mienh fangx daaih ndiux wuov njongc, mv baac mbuo naaic daaih sipv mienv mangc mv buatc nyei jauv, mangc mv buatc nyei, mbuo hnamv jienv mbuo laaic duqv gorngv mienv naaic longx nyei, mbuo mingh zoux deix jauv mbuo zaangc ninh orqc. Mbuo yaac jangx taux gorngv naaiv wuov hungh diex ninh se benx longx haic nyei yietc dauh hungh. Ninh hatc baeqc fingx lorz Tin-Hungh. Naaiv mbuo gorngv taux da'faanh wuov mbuo nyei baeqc fingx nor, yaac mv zeiz mbuo nyei hungh nor, yiem mbuo naaiv guoqv se maaih ziex norm orqc hnangv. Yiem Taiv-Guoqv, Laauv-Guoqv, Jaav-Zei Guoqv yaac hungh diex yaac mv sienx Tin-Hungh, mv hiuv duqv haih zoux horpc Tin-Hungh. Mv baac yiem Meiv Guoqv nor, wuov maaih deix ninh mbuo gorngv sienx nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac maiv ei nor. Yie mbuo mbuo naaiv heuc mbuo tengx jienv yietc zungv daux gaux weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Trump se gauh nitv deix Tin-Hungh. Ninh gorngv ninh benx hnamv Tin-Hungh nyei mienh lorqc, mv baac mbuo nor mv hiuv duqv gorngv ninh za'gengh ndongc haaix hnamv Tin-Hungh. Mv baac mbuo ninh zoux camv nyungc nyei nor, mbuo haiz ninh za'gengh gauh nitv dongh wuov Biden mbuo wuov deix zoux wuov hnangv nor nor, mbuo a'hneiv nyei. Yie mbuo naaic laengz jeiv nyei benx yie mbuo nor, yie mbuo a'hneiv weic zuqc aengx zuqc ninh maaih ziex nyungc jauv ninh dengv mbuo Tin-Hungh nyei jauv nyei. Hnangv naaiv, mv daan naaiv ninh mbuo, ninh hatc baeqc fingx lorz Tin-Hungh, hatc baeqc fingx gan longx Tin-Hungh hnangv. Ninh aengx hatc baeqc fingx ei jienv Tin-Hungh nyei leiz-latc, ei jienv Tin-Hungh nyei leiz, se ei mbuo nyei Ging-Sou waac naaiv aqv. Se gorngv mbuo haaix norm deic-bung fai haaix norm guoqv nyei hungh hnangv nor zoux nor, mbuo za'gengh a'hneiv haic weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv ninh mv daan bangc ninh ganh nyei qaqv, ninh mv daan bangc ninh ganh nyei za'eix dorh baeqc fingx, mv baac ninh bangc Tin-Hungh tengx jienv ninh dorh baeqc fingx hnangv naaiv. Ninh ganh yaac duqv longx, duqv Tin-Hungh nyei en, duqv Tin-Hungh nyei fuqv, baeqc fingx yaac fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh nyei fuqv, ziangh norm deic-bung duqv Tin-Hungh nyei fuqv wuov nyungc orqc. Hnangv naaiv ninh cingx daaih hnangv naaiv zoux, ninh mietc zaangc zienh nyei dorngx. Se mbuo nor, mbuo Iu-Mienh zaangc mienv, sipv mienv nyei jauv nor, mbuo yietc nzengc dorh daaih an jienv mbuo nyei biauv zaangc hnangv. Mv baac I^saa^laa^en Mienh naaic, ninh mbuo zuotc ganh fingx mienh nyei leiz. Ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei dorngx naaic maaih mbong hlang deix nor, ninh mbuo ceix deix jaav zienh nyei fangx daaih an jienv wuov. Naaiv ninh mbuo mingh naaic baaix mingh naaic zaangc, naaiv se dongh wuov Tin-Hungh mv a'hneiv yietc deix nyei jauv, dorngc Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv yietc dauh auv fai yietc dauh nqox mv ziepc zuoqv wuov nor, mingh hienx ganh dauh nor, naaiv Tin-Hungh zanc-zanc dorh ninh ganh daaih beiv taux I^saa^laa^en Mienh hnangv nor orqc. Liuz, ninh mietc buov hung nyei dorngx. Buov hung naaic caux zaangc zienh nyei dorngx naaic dorh lemh go. Buov hung naaic ninh daaih buov daaih zaangc daaih ganh nyungc jaav nyei zienh lo haaix, zoux deix jauv fih hnangv nyei, dongh wuov Tin-Hungh mv a'hneiv nyei jauv orqc. Ninh gorngv, nduov ih jaax hnoi miuc-fangx nyei jauv, mbuo mv nangc baaix miuc-fangx, mbuo mv nangc za'gengh yiem ndau baaix mbuo nyei mienv daaih nduov laangc guv njongc baaix cuotv liuz dongh maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei wuov deix, ninh mbuo zoux hnangv nor hnangv. Mv baac mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo mv zoux oc. Mv baac mbuo mienh aeqv, maaih ziex dauh nyei dongh wuov sienx fim liangv, sienx fim mv maaih gorn-ndoqv, sienx fim maiv haih njiec nzungh nyei mienh nor, ninh mbuo maaih deix baengc lo haaix nor, ninh mbuo hnangv nor mingh bingx jienv lorz mienv nyei jauv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc mbuo maiv zoux naaic deix jauv, maiv baaix miuc-fangx aqv. Mv maaih dorngx nduov mingh mborqv nduov waaic naaic nduov zaangc zienh nyei dorngx, mv maaih dorngx mingh mborqv buov hung nyei dorngx. Mv baac mbuo dauh dauh naaic maaih ziex nyungc dorh ganh nyungc jauv daaih yiem mbuo nyei maengc bun mbuo dorh Tin-Hungh zoux da'nyeic zoux da'faam wuov dauh, dorh nduov ganh nyungc daaih zoux da'yietv nyungc yiem mbuo nyei maengc nor, maaih deix se hnangv naaiv lorqc. Maaih deix se dorh nyaanh, dorh baamh gen nyei ga'naaiv daaih zoux da'yietv dauh yiem mbuo nyei maengc. Nyungc zeiv se mbuo ih zanc naaiv mbuo maaih ziex dauh laaix zunc nyaanh, laaix mauv nyaanh nyei jauv, guangc jienv mbuo nyei jiu-baang, njiec mungv mingh bietv nyaanh naaiv za'naaic bungx lorz Tin-Hungh. Mbuo mingh yietv bietv nyaanh nyei dorngx naaic, hnoi-hnoi hnamv jienv bietv nyaanh, hnoi-hnoi hnamv jienv bietv nyaanh. Liuz mv maaih ziangh hoc doqc Ging-Sou, mv maaih ziangh hoc daux gaux, mv maaih ziangh hoc mingh lorz buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv. Nor zoux zoux gau gunv zoux haaix gunv guenx naaic mauv jienv nyaanh mingh. Naaiv benx ndau wuov mbuo zaangc miuc-fangx nyei jauv aqv. Mv gunv mv maaih miuc-fangx, mv baac mbuo zoux gong, mbuo bietv nyaanh, mauv nyaanh naaic, nyaanh naaic benx mbuo nyei miuc-fangx bun mbuo zaangc mi'aqv. Naaiv mbuo dauh dauh oix zuqc faix fim nyei. Maaih deix se mv zeiz gengh mingh lorz nyaanh. Maaih deix zoux saeng-eix yaac fih hnangv. Zoux saeng-eix se maaih deix za'gengh qiemx zuqc nyanc qiemx zuqc hopv mbuo zoux, zoux gong yaac zeiz nyei lorqc. Maaih deix qiemx nyanc qiemx hopv, mv baac se gorngv mbuo yietv mingh zoux guangc Tin-Hungh nyei jauv, guangc leih go Tin-Hungh nor, benx miuc-fangx yiem mbuo nyei maengc mi'aqv. Yaac hnangv naaiv mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo zuqc faix fim, benx gong nyei jauv, benx nyanc hopv nyei jauv. Naaiv deix yietc zungv yaac ndau wuov haih daaih benx mbuo nyei miuc-fangx daaih dangv mbuo caux Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov nyungc. Sin zaangc nyei jauv, muoz-doic hnamv mangc gaax orqc, mbuo m'jangc dorn nor, dorn jiex lorqc gorngv ziqv zuqc deix m'sieqv dorn. Mbuo m'jangc dorn nor, mv nangc zorng mbuo nyei sin ndongc haaix, mv nangc zorng mbuo nyei hmien ndongc haaix. M'jangc dorn mv maaih zorqv mbuo nyei nza'maix nzaatv siqv nyei. Maiv, yie hiuv duqv gorngv jiex guoqv naaiv ih zanc se zoux daaih gauh hungh hec orqc. Ninh mbuo nziepv bouh liuz aeqv, bun nza'maix siqv mi'aqv, mv zuqc nzaatv ga'naaiv aqv. Hnangv naaiv, mv deix yietc zungv nyei jauv naaic, wuov mbuo hnamv mangc gaax orqc, naaiv benx dongh wuov mbuo nyei sin zaangc nyei jauv. Mbuo haaix zanc yaac hnamv zorng mbuo nyei sin zaangc gauh nzueic fai? Oix zorng mbuo nyei sin zaangc hnangv mbuo nyei laangz zaangc mienh ganh dauh nor nzueic fai? Mv fai mbuo oix zorng daaih weic Tin-Hungh hnangv orqc? Naaiv mbuo hnamv se gorngv mbuo yietv hnamv deix sin zaangc nyei jauv gauh camv hnamv Tin-Hungh nor, naaiv yaac benx yietc nyungc fangx bieqc taux mbuo nyei maengc daaih. Liuz, njien-youh nyei jauv, njien-youh nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Mbuo maaih deix gorngv mbuo zoux gong kouv haic, mbuo oix njiec mungv mingh lorz dongh wuov njien-youh orn-lorqc nyei dorngx, m'jangc m'sieqv nyei jauv. Naaiv se hienx doic nyei jauv, buang liouh nyei jauv, daaih yietc zungv juangc jienv mingh nyei. Yie gorngv taux njien-youh nyei jauv, yie loc jangx taux nduov wuov yiem Jiex Zeih Guoqv wuov baqv bung heuc Bắc Ninh wuov mv bei orqc. Liuz norm dorngx benx nduov wuov maaih gong camv nyei dorngx. Mienh yaac mingh camv gau, Giduc mienh mingh camv gau, mingh naaic zoux gong. Mingh naaic zoux gong liuz aeqv, za'naaic nduov wuov la'kuqv Tin-Hungh. Liuz aeqv, kungx hnamv jienv mauv nyaanh bietv nyaanh. Liuz aeqv, jiex liuz bietv nyaanh nor, ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei zinh nyaanh mingh nduov wuov zaaux aqv, dorh mingh longc aqv, longc nduov wuov lorz njien-youh nyei jauv, kuh yiem nyei jauv, a'hneiv nyei jauv. Liuz aeqv, yiem naaic mingh aeqv, bieqc hopv diuv nyei jauv, bieqc hienx auv hienx nqox nyei jauv, bieqc guangc auv guangc nqox nyei jauv. Maaih ziex dauh aqv hnangv nor. Naaiv se dongh wuov zoux daaih maiv doix Tin-Hungh nyei zeix, maiv ei Tin-Hungh nyei jauv, doix-dekc Tin-Hungh wuov hnangv nyungc dorngx naaiv nor, za'gengh dongh wuov mv gaengh mingh nyei wuov deix mbuo oix zuqc faix fim. Mingh naaic duqv lorz duqv nyaanh zeiz nyei, mv baac meih ziqc, meih hnamv daaih ziqc duqv nyei fai? Mingh liuz aeqv, guangc Tin-Hungh, mingh liuz aeqv, dorngc Tin-Hungh, ziqc zuiz Tin-Hungh, nqa'haav ni, nqa'haav hingv mbuo oix duqv haaix nyungc? Naaiv mbuo zuqc jangx jienv oc. Laengz jienv nyei yiem Jiex Zeih Guoqv nyei mienh nor, oix zuqc faix fim oc. Dongh naaiv norm mungv mingh lorz gong, maaic lorz gong mborqv nyaanh nyei dorngx naaiv. Kuh yiem nyei dorngx, maaih deix mbuo yiem nyei dorngx mbuo mv gunv kouv deix mv baac mbuo nitv jienv Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo oix mingh lorz njien-youh lorz kuh yiem nyei dorngx, aengx mbuo za'naaic bungx lorz Tin-Hungh, aengx mbuo yaac aengx dorh dongh kuh yiem nyei dorngx daaih an jienv mbuo nyei nza'hmien caux Tin-Hungh nyei nqaeqv jienv aqv. Ih zanc mbuo dauh dauh longc naaiv phone, smartphone naaiv fai มือถือ fai điện thoại naaiv orqc, liuz mbuo baamh gen cuotv nyei jauv janx-aengx waac, Ang-gitv waac heuc technology naaiv, zoux ziex nyungc gengh peix fuc gau. Phone ninh mbuo zoux duqv daaih longx gau. Mbuo haaix dauh yaac hnamv jienv oix maaic, haaix dauh maaih yaac oix maaiz norm gauh longx deix, yie yaac oix maaiz norm gauh longx deix. Hnangv nor hnangv gaax saaix jienv mingh nor, yietv duqv phone daaih nor, mbuo za'naaic bieqc mingh, bieqc Messenger, bieqc Facebook mingh, mbuo longc ziangh hoc zoqc nyei mangc Ging-Sou, longc ziangh hoc zoqc nyei daux gaux mi'aqv. Liuz aqv, mbuo longc ziangh hoc camv nyei bieqc mangc mbuo nyei phone deix jauv. Naaiv se benx miuc-fangx zueiz jienv mbuo nyei nza'hmien aqv oc. Mbuo maaih camv dauh nyei, mbuo yietc zungv ndortv zuqc norm dorngx, mv baac mbuo yaac zuqc faix fim jangx jienv gorngv, mbuo dorh haaix dauh zoux Ziouv Tin-Hungh fai mbuo nyei phone fai orqc. Wuonv nyei dorngx, mbuo m'jangc dorn nor, mbuo maiv nangc hnamv taux mbuo oix duqv longx nyei, mbuo oix duqv kuh yiem nyei, mbuo oix duqv maaih biauv maaih cie maaih haaix nyungc longx nyei. Mv baac mbuo m'jangc dorn nor, gauh ganh nyungc deix. M'sieqv dorn ninh mbuo gauh haih jienv norm dorngx. Ninh mbuo oix maaih nqox hnamv ninh mbuo nyei, oix maaih jaa-dingh jaa-dorngx longx nyei, maaih zinh nyaanh nduov mbienc nyei, maaih biauv kuh yiem nyei. Naaiv benx ninh mbuo haiz wuonv nyei dorngx. Mbuo yaac oix zuqc jangx jienv gorngv, mbuo maaih deix nor longx haic, mbuo maaih biauv kuh yiem nyei, mbuo maaih jaa-dingh jaa-dorngx longx nyei, mbuo nyei nqox longx nyei, ziangh horngh nyei hnamv mbuo nyei, naaiv deix yietc zungv longx nyei jauv lorqc. Mv baac mbuo gauh dorh deix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien fai mv fai dorh Tin-Hungh zoux da'yietv naaiv, dorh deix zoux da'nyeic. Se gorngv mbuo dorh zoux da'nyeic nor longx mi'aqv. Mbuo zoux da'yietv nor, mbuo yaac oix zuqc faix fim oc. Naaiv yaac haih benx nyungc miuc-fangx yiem mbuo nyei maengc. Oix mienh zipv gorngv longx nyei jauv hnangv. Se maaih eix leiz se mbuo maaih deix mienh mv norm dorngx nor, lengc mv go m'sieqv dorn yaac fih hnangv, m'jangc dorn yaac fih hnangv. Mbuo zoux haaix nyungc yaac oix mienh ceng. Mbuo oix mingh baaux dangh nzung, baaux dangh lengc jeiv nzung yaac oix mienh ceng mbuo nor, mbuo haih longx haic aqv. Mbuo zunh liuz doz oix mienh, haiz mienh ceng mbuo nor, mbuo yaac haih longx haic aqv. Mbuo gorngv liuz waac haiz mienh ceng nor yaac longx haic aqv. Mienh yaac ceng mbuo gorngv mbuo nzueic hnangv naaiv hnangv wuov nor, mbuo yietc zungv haih longx aqv. Naaiv mbuo yaac oix zuqc faix fim fih hnangv nyei. Naaiv haih dorh daaih benx dongh wuov mbuo mienh ceng-ceng nor, mbuo za'naaic kungx haih norm dorngx gauh jienv jiex Tin-Hungh aqv. Naaiv se dorngc Tin-Hungh nyei orqc. Da'luoqc wuov yiemc ninh gorngv, yiem Yu^ndaa ninh ceix ziex norm weih wuonv nyei dorngx. weic zuqc guoqv taaix-baengh nyei, yiem wuov deix hnyangx dauh maiv maaih haaix dauh caux ninh mborqv jaax, weic zuqc Ziouv ceix baengh orn bun ninh. Naaiv se Aa^saa Hungh duqv nyei orqc. Ninh weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh wuov, ninh hnamv Tin-Hungh, ninh oix zoux horpc Tin-Hungh. Liuz ninh dorh jienv ninh nyei baeqc fingx lorz Tin-Hungh, dorh jienv ninh nyei baeqc fingx ei Ging-Sou, dorh jienv ninh nyei baeqc fingx ei jienv Tin-Hungh njiec nyei lingc bun ninh mbuo. Ninh mbuo hnangv naaic zoux. Hnangv naaiv Tin-Hungh ziouc ceix fuqv bun ninh mbuo. Ninh mbuo nyei win-wangv yiem huing gormx ninh mbuo nyei, huing gormx ninh mbuo nyei deic-bung nyei dorngx, maiv maaih haaix dauh gaamv daaih zoux nyauv bun ninh mbuo, maiv maaih mienh daaih caux ninh mbuo mborqv jaax. Naaiv benx Tin-Hungh ganh haih beu ninh mbuo hnangv nor. Da'faanh caux Tin-Hungh zoux horpc nor, Tin-Hungh zungv oix beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo longx nyei orqc. Ziouv ceix daaih taaix-baengh bun weic ninh mbuo lorz Ziouv. Naaiv za'gengh jienv haic nyei dorngx nyei. Ninh mbuo ganh maiv haih duqv taaix-baengh, ninh mbuo ganh oix ceix haaix nyungc ndongc haaix longx yaac baac, se gorngv ninh mbuo mv bangc Ziouv nor, ninh mbuo mv haih norm duqv oc. Da'yietv ninh mbuo bangc Ziouv, liuz da'nyeic cingx daaih gorngv, Ziouv aac, yie mbuo bangc meih oc. Liuz yie mbuo yaac oix zuqc zoux yie mbuo nyei buonc. Ziouv tengx yie mbuo nyei buonc aeqv, tengx yie mbuo haih hnamv Ziouv, haih zoux horpc Ziouv. Yie mbuo nyei buonc aeqv, dongh yie mbuo ganh haih zoux daaih weic yie mbuo ganh hnangv naaiv. Aa^saa Hungh ninh dorh jienv ninh nyei baeqc fingx ceix dongh wuov weih wuonv nyei dorngx, se weih wuonv nyei zingh, se weih laatc, ninh mbuo weih domh laatc hlang nyei daaih naaic, gaeqv jienv win-wangv gauh aqc duqv daaih hoic ninh mbuo dongh naaiv. Ninh mbuo zoux nyei dorngx se dongh naaiv. Naaiv yaac njaaux taux mbuo camv gaax lorqc, mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei fin-saeng, mbuo nyei jiu-baang nyei mienh gox, mbuo dauh dauh hnamv Tin-Hungh zoux jiu-baang nyei gong nyei mienh nor, mbuo horpc zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Mbuo yaac oix dorh jienv mbuo nyei jiu-baang lorz Tin-Hungh, dorh jienv mbuo nyei jiu-baang, dorh jienv mbuo nyei hmuangv doic, dorh jienv mbuo nyei guanh. Mbuo nyei guanh se maaih ziex norm jiu-baang gapv zunv wuov deix wuov dongh sienx fim nyei wuov deix. Mbuo haih dorh jienv ninh mbuo yietc zungv yaac lorz Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, mbuo ziouc haih hingh jiex mbuo, Tin-Hungh tengx mbuo haih hingh jiex mbuo nyei win-wangv. Mbuo yaac haih mbenc jienv gorngv, O, mbuo nyei win-wangv ni, mbuo nyei win-wangv nor dongh haaix nyungc? Mbuo nyei win-wangv se mv zeiz longc congx, longc nzuqc ndaauv mborqv jaax nyei win-wangv, mv baac mbuo nyei win-wangv se jaav nyei jauv, longc Ging-Sou nyei eix, maiv doix Ging-Sou nyei jauv. Liuz benx nduov dongh doix-dekc nduov daaih nduov mbuo leih go Tin-Hungh nyei jauv, daaih yietc zungv benx jaav nyei jauv. Mbuo nyei win-wangv se dongh naaic aqv orqc. Mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei. Se gorngv mbuo nyei fin-saeng nyei sienx fim henv, ninh kaux wuonv Tin-Hungh nor, mbuo nyei jiu-baang zungv oix caux jienv henv, mbuo nyei jiu-baang yaac oix caux jienv kaux Tin-Hungh. Hnangv nor nor, mbuo yietc zungv haih henv jienv mingh, mbuo haih duqv hingh mbuo nyei win-wangv wuov orqc. Aengx da'cietv caux da'betv yiemc ninh gorngv, Hungh diex gorngv mbuox Yu^ndaa Mienh, Mbuo oix zuqc ceix naaiv deix zingh, aengx ceix zingh laatc caux lauh weih jienv, an jienv zingh laatc gaengh caux gaengh sorn. Deic-bung corc benx mbuo nyei, weic zuqc mbuo lorz Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, ninh ziouc bun mbuo feix bung taaix-baengh nyei. Ninh mbuo ziouc ceix zingh, deic-bung yaac longx jienv faaux. Aa^saa Hungh nyei jun-baeng maaih Yu^ndaa Mienh buo sinx, buo sinx dauh, nanv jienv domh torngv-baaih caux cang. Yaac maaih Mben^yaa^min Mienh i sinx hietc waanc dauh, nanv jienv fiuv torngv-baaih caux nduov juang-zinx oc. Naaiv se benx ninh mbuo nyei nduov maaih mborqv jaax baeng. Mbuo buatc Zeiz nyei, ninh mbuo zoux longx, ninh mbuo muangx Tin-Hungh, Hungh Diex dorh jienv ninh mbuo lorz Tin-Hungh nyei jauv. Liuz aeqv, Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv taaih baengh. Mv baac ninh mbuo mv dingh naaic. Ninh mbuo maiv gunv ninh mbuo duqv taaih baengh nyei, mv baac ninh mbuo nyei jauv ninh mbuo mbenc ziangx. Naaiv se mbuo baamh mienh mv bung zoux nyei buonc orqc. Hnangv naaic se daaih gorngv, mbuo haaix zanc yaac mbuo bangc Tin-Hungh nyei, mv baac dongh mbuo haih zoux nyei wuov deix, mbuo oix zuqc zoux mbuo nyei buonc. Dongh wuov mbuo nyei qaqv nzengc mi'aqv wuov buonc nor, wuov nzunc Tin-Hungh yiem naaic borqv mingh tengx mbuo. Naaiv mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux nyei. Wuov, ninh mbuo mbenc ziangx zingh weih wuonv nyei dorngx, zorqv domh zingh laatc weih jienv benx dangv jienv win-wangv. Liuz ninh aengx liepc naaic baeng ceix baeng daaih maaih camv gau. Wuov liemh Yu^ndaa nyei baeng, liemh Mben^yaa^min nyei baeng daaih gapv zunv orqc. Liuz hnangv naaiv benx ninh gunv nyei saengv se i norm saengv naaic. Liuz maaih deix nduov baeng daaih yaac haih souv jienv doix zuqc win-wangv daaih, ninh mbuo haih mborqv mbuo nyei win-wangv. Naaiv yaac fih hnangv nyei lorqc. Mbuo Giduc mienh aeqv, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei baeng se dongh wuov mbuo nyei zingh laatc se dongh mbuo nyei jiu-baang. Mbuo oix ceix dongh mbuo nyei jiu-baang henv daaih mbuo nyei haih hingh mbuo nyei win-wangv dongh naaiv aqv. Mv baac aengx gorngv taux wuov baeng deix jauv naaiv yaac mbuo yaac haih daaih nuqv taux gorngv mbuo nyei baeng se benx mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei Ging-Sou yietc zungv tengx mbuo henv naaic, mbuo mbenc ziangx daaih. Liuz aeqv, mbuo maaih win-wangv daaih nduov mbuo, gorngv-baeqc nduov mbuo, maaih jaav nyei jauv, jaav nyei mienh daaih nduov mbuo yaac nduov mv zuqc mbuo. Mbuo maaih mbuo nyei baeng, mbuo maaih mbuo nyei wuonv nyei zingh dangv ga'nyei, mbuo haih duqv hingh se hnangv nor orqc. Naaiv se benx mbuo yietc zungv Giduc mienh oix zuqc horpc zuqc zoux nyei jauv. Liuz, wuov, mbuo yaac horpc zuqc dorh mbuo nyei hmuangv doic, mbuo horpc zuqc dorh mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo horpc zuqc dorh mbuo nyei guanh, dongh wuov mbuo hnangv Taiv deic yaac maaih Yesu nyei mienh dongh hnyouv gorn nyei guanh, Meiv Guoqv yaac maaih Yesu nyei mienh dongh hnyouv gorn nyei guanh, Jaav-Zei Guoqv yaac maaih Yesu nyei mienh dongh hnyouv gorn nyei guanh nyei. Naaiv mbuo nyei guanh aeqv, mbuo oix zuqc maaih jiu tong, mbuo zuqc dongh hnyouv, mbuo juangc jienv ceix daaih, bun mbuo henv nyei, mbuo haih hingh mbuo nyei win-wangv, mbungh jienv Saadaan, dongh ninh hnangv Ging-Sou gorngv hnangv, ninh hnangv nduov sienh nor, zuov jienv oix ngaatc mbuo. Da'faanh duqv qangx nor, ninh biu cuotv daaih ngaatc mbuo dongh naaiv aqv. Se gorngv mbuo yietc zungv hnangv nor mbenc jienv zuov jienv nor, mbuo ziouc haih duqv nduov Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. Liuz dongh mbuo nyei buonc se mbuo zuqc sienx wuonv, mbuo bangc longx Tin-Hungh dongh naaiv. Cin-maanc jangx jienv oc, nduov, se gorngv mbuo nyei maengc maaih naaic miuc-fangx, maaih jaav nyei zienh daaih torngv jienv mbuo caux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc nor, gunv jienv mbuo nor, mbuo gan jienv deix mingh nor, mbuo zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo ganh dingc hnyouv liuz mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo guangc ndutv nzengc mingh, mbuo cingx daaih duqv kuh yiem nyei mingh wuov douc orqc. Oc, hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Laengz zingh oc. Ih zanc aengx nduov bun qangx da'nqaang mingh bun ceng fin-saeng orqc, porv mengh orqc. Laengz zingh oc, orqc, laengz zingh Guei Liemh fin-saeng duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou. Lengc jeiv nyei orqc, naaiv dauh yietc dauh hungh orqc, dongh ninh nyei nyungc zeiv, ninh zoux nyei nyungc zeiv za'gengh longx haic orqc. Aa^saa mietc miuc-fangx. Weic zuqc yiem mbuo buatc taux gorngv yiem Cuotv I^yipv 20 zaang, dongh Tin-Hungh bun daaih 10 diuh lingc orqc, maaih yietc diuh lingc dongh Tin-Hungh ganh heuc ninh mbuo maiv dungx zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih baaix orqc. Mv gunv benx yiem haaix ndau nyei fangx, mv gunv yiem ndaamv-lungh nyei fangx fai yiem ga'ndiev wuom nyei fangx fai benx baamh mienh nyei fangx fai nyungc-nyungc orqc, miuc-fangx maiv dungx zoux daaih zaangc. Mv baac mbuo buatc taux gorngv ih jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev orqc, yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv Taiv deic fai yiem ziex norm guoqv orqc, dongh ninh mbuo duqv zoux miuc-fangx daaih baaix camv nyei orqc. Liuz naaiv benx yietc nyungc dongh ninh mbuo gengh horpc zuqc baaix ceng dongh zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv, mv baac ninh mbuo mv mingh baaix, mv mingh ceng, mv baac daaux nzuonx ninh mbuo baaix naaiv deix longc buoz nanv daaih nyei miuc-fangx fai zuqc daaih nyei ndiangx fai orqc, naaiv za'gengh buatc taux gorngv ninh mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac ih muonz nyei Ging-Sou Ih muonz nyei nyungc zeiv yietc dauh se Aa^saa nyei maengc, dongh ninh zoux nyei se zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Liuz aeqv, hnangv a'jang Guv Liemh fin-saeng gorngv nor, mienh muoz, nziex mbuo mv duqv zoux naaiv deix miuc-fangx daaih benx miuc-fangx daaih baaix orqc, mv baac maaih haaix nyungc benx miuc-fangx yiem meih nyei maengc caux nyei maengc gu'nyuoz, dongh mbuo bun longc jienv, gauh jienv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo orqc, tov Tin-Hungh tengx jienv yie, yaac tengx jienv meih, tengx jienv mbuo yietc zungv dauh dauh, bun mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo oix baaix ceng orqc. Hnangv naaiv nor, zanc fim fin-saeng aac, fin-saeng ni buatc ih muonz nyei Ging-Sou buatc Aa^saa nyei maengc hnangv haaix nor, njaaux deix mbuo, njaaux deix fin-saeng oc. Da'yietv se laengz zingh Guv Liemh saeng-die yaac njaaux nyei Ging-Sou za'gengh gorngv duqv longx haic, yaac taan porv duqv muonc bun mbuo. Liuz yie ganh se mv maaih haaix nyungc jaa fai tipv bieqc wuov fin-saeng-die nyei zunh doz qorng, zunh doz waac. Yie ganh muangx jienv mingh, se norm dorngx mbuo ganh hnamv taux mbuo ganh corngh jienv mingh, mbuo buatc taux gorngv yietc dauh Aa^saa, ninh nyei maengc hiuv duqv gorngv jiex daaih ninh nyei Aa^saa nyei die, mv baac maiv zuangv gan dongh wuov ninh nyei eix leiz ong. Mbuo hiuv duqv gorngv Aa^saa se daaih benx ninh nyei, se gorngv Ndaawitv daaih ninh benx hnangv ong-taaix nor, mv zeiz saeng-die oc. Benx ong-taaix aqv. Mv baac ninh zuotc jienv ninh nyei ong-taaix nor nyei sienx fim, ninh gengh dengv taux dongh wuov weic zaangv Tin-Hungh nyei mengh, ninh maiv a'hneiv weic miuc-fangx. Mbuo buatc taux gorngv, mbuo buatc mienh bieqc yietc norm deic-bung fai yiem naaiv deic-bung naaic gorngv taux gorngv, mbuo buatc hnamv taux gorngv mingh goix mbuo nyei miuc-fangx fai mingh mietc mbuo nyei miuc-fangx laaix mbuo hnamv daaih gorngv aqc nyei. Liuz mv baac weic zuqc ninh se nzipc jienv wuov ong-taaix, ong, diex maac nyei wuov douh zong zoux jienv hungh diex mingh. Hnangv naaic ninh cingx daaih maaih diuh lingc, se weic zuqc mbuo hnamv taux gorngv ninh maaih diuh lingc daaih weic mietc miuc-fangx. Mv baac mbuo yaac hnamv taux gorngv ninh maaih sienx fim, ninh goux zaangv Tin-Hungh nyei mengh. Hnangv naaic ninh cingx daaih haih njiec buoz zoux duqv, weic dongh maaih hnyouv zoux duqv weic mietc miuc-fangx nyei jauv. Liuz daaux nqaang daaih yie haiz njaaux duqv yie ganh, liuz mbuo ganh hnamv taux gorngv, ih jaax hnoi mbuo lungh ndiev naaiv, mbuo lungh ndiev mienh naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh. Mv baac yie jiu gorngv oc, mbuo sienx Tin-Hungh, liuz mbuo baamh mienh caux mbuo baamh mienh aah, mbuo se mangc duqv buatc beih zaangc hnangv, mbuo mangc mv buatc hnyouv. Mv baac maaih deix beih zaangc gorngv sienx Ziouv mv baac hnyouv gu'nyuoz corc maaih miuc-fangx buangv nzengc. Maaih miuc-fangx buangv nzengc. Liuz norm dorngx se mbuo hnamv gorngv, mbuo jiu gorngv mbuo Iu-Mienh mbuo maaih joux waac gorngv, njang zong hmuangx zong, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei sic, liuz mbuo baamh mienh mv hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv. Mbuo yiem hnyouv hnamv mv gaengh hnamv cuotv, Tin-Hungh zungv hiuv duqv mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv naaic zingx fai mv zingx, mbuo nyei hnyouv zien fai mv zien, Tin-Hungh hiuv duqv. Ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv dongh mbuo yiem norm ziangh hoc mbuo maaih maengc ziangh, yiem jienv norm ziangh hoc maaih deix mbuo se mv gaengh zuqc liemh zeih zuqc siemv. Mv baac taux setv mueiz Ziouv Yesu daaih wuov norm hnoi mbuo mingh taux Ziouv Yesu nyei nza'hmien, Ziouv siemv. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo beih zaangc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, beih zaangc gorngv benx Tin-Hungh nyei bou, mv baac hnyouv naaic buangv nzengc miuc-fangx, hnyouv naaic benx Saadaan nyei bou. Naaic mbuo norm dorngx naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv, gorngv taux naaic mbuo baamh mienh naaic mbuo ganh oix zuqc faix fim, daux gaux tov Tin-Hungh liuz tengx mbuo mietc nzengc miuc-fangx yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc za'gengh cing-nzengc, mbuo nyei lingh wuonh cing-nzengc. Ih zanc mbuo ziangh seix taux nqa'haav hingv wuov seix mbuo mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo mv zuqc siemv mingh caux Saadaan yiem wuov deic nyuoqc. Hnamv taux norm dorngx naaiv tengx yie ganh faix fim. Mbuo oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo hnoi-hnoi. Yie yaac sienx gorngv mienh muoz mbuo yaac daaih fih hnangv nyei. Hnangv nor oc, yie ganh daaih maiv nyungc jaa tipv dongh fin-saeng die nyei zunh doz qorngv. lengc jeiv se tengx duqv yie ganh, mbuo ganh oix zuqc faix fim se dongh naaiv hnangv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, Zanc Win fin-saeng aengx duqv dorh daaih. Mv zeiz gorngv njaaux mienh hnangv, mv baac mbuo zoux fin-saeng nyei mienh fai mv baac oix zuqc njaaux zuqc mbuo ganh, njaaux mbuo ganh ndaangc, zaah mbuo ganh ndaangc hnangv zanc nzunc-nzunc dongh mbuo Ging-Sou dongh mbuo oix mbenc daaih oix mingh njaaux, njaaux mienh fai taan bun mienh, oix zuqc bun deix Ging-Sou njaaux mbuo ndaangc, donv mbuo ndaangc liuz aeqv, zorc mbuo ndaangc liuz aeqv, mbuo cingx daaih haih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac aengx mingh taan bun mienh, njaaux mienh orqc. Hnangv naaiv nor gengh longx haic orqc, laengz zingh haic oc, laengz zingh Zanc Win fin-saeng orqc. Gorx-kaeqv ni, gorx-kaeqv aac, mbuo hnangv nor mbuo oix zuqc mborqv baang orqc, mborqv waaic naaiv deix miuc-fangx yiem mbuo nyei maengc. Laengz zingh oc, yaac laengz zingh ndau wuov Kuv Liemh fin-saeng gorngv taux ih muonz zuqc mietc miuc-fangx yiem mbuo nyei maengc. Gorngv taux miuc-fangx, mangc duqv buatc miuc-fangx, mangc mv buatc miuc-fangx, yiem ga'nyiec nyei miuc-fangx, yaac yiem gu'nyuoz nyei miuc-fangx. Ih hnoi za'gengh maaih ziex nyungc za'gengh haih gamh nziex nyei. Laah, meih gorngv cing-jang gorngv mbuo Taiv deic naaic miuc-fangx camv haic oc. Yie mbuo nyei Taiv deic naaiv za'gengh miuc-fangx za'gengh camv, weic zuqc yie mbuo gorngv Janx fai mienh sienx nyei jauv ih zanc naaiv, mv gorngv mbuo mv gorngv doqc taux mbuo nyei mienh nyei fingx lorqc. Zinh ndaangc naaiv mbuo mienh nyei fingx naaic haaix jangx gorngv mv nangc maaih miuc-fangx nor, mv baac ih zanc naaiv za'gengh mbuo fingx mienh naaic mingh baaix jaax nyei miuc-fangx camv gorqv aqv. Za'gengh maaih jaax miuc-fangx dorh daaih dapv biauv yaac maaih nyei. Mv zeiz mbuo fingx mienh nyei, yaac maaih miuc-fangx daaih ndiux jangv yaac maaih nyei, yaac mv zeiz mbuo mienh nyei. Naaiv benx Janx nyei, nzaaux Janx nyei daaih. Nzaaux Janx fai mv zeiz gorngv nzaaux Janx lorqc, zorqv Janx nyei daaih nduqc nor mbuo buoqc zaangc, liuz jienv mbuo jaang, daaih jienv mbuo biauv, nzunc baav haih peix fuc nyei, peix fuc nyei. Mv zeiz mbuo mienh nyei miuc-fangx. Mv baac yietc nyungc dongh nor mbuo sienx Giduc nyei mienh mbuo horpc zuqc gamh nziex, se maaih miuc-fangx mbuo mangc mv buatc, baac yiem hnyouv mbuo ganh hiuv. Naaiv yie haiz za'gengh hnangv Zanc fin-saeng, wuov Zanc fin-saeng gorngv nor, mbuo za'gengh oix zuqc faix fim taux deix jauv. Weic zuqc Ging-Sou yaac mv maaih haiv, mv zeiz Ging-Sou, Ging-Sou yaac donv, Tin-Hungh yaac mv maaih haiv taux deix jauv. Mbuo maaih nduqc dauh Ziouv, dongh maaih maengc ziangh dauh Ziouv oix zuqc benx mbuo nyei nduqc dauh Ziouv yiem jienv mbuo nyei maengc hnangv. Haiz, gengh haiz hnangv gorngv, laah, haaix zanc hnangv gorngv aengx donv yietc nzunc mbuo ganh, aengx samx yietc nzunc mbuo ganh, zaah yietc nzunc mbuo ganh nyei hnyouv. Haaix zanc muangx Ging-Sou, Ging-Sou zaah nor mv deix jauv naaic za'gengh yiem jienv mbuo nyei maengc nitv mbuo fatv haic, mbuo oix zuqc za'gengh oix zuqc zaah, oix zuqc mangc mbuo ganh nyei buonc, oix zuqc faix fim, zuqc zorc ganh, cingx daaih haih bun Tin-Hungh horpc hnyouv orqc. Hnangv dauh wuov Aa^saa nor, ninh maaih hnyouv hnamv Ziouv, ninh maaih hnyouv gan Ziouv. Nzunc baav mbuo laaic duqv mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv mv baac nziex maaih ziex nyungc gauh, mbuo gauh hietv hnyouv jiex yiem jienv mbuo hnyouv mv baac maaih nyei. Naaiv mbuo zuqc faix fim orqc. Se laengz zingh oc laah, mv zuqc, guei liemh fin-saeng porv mengh camv haic. Naaiv se mv zuqc lorqc, mv gorngv tiuv lorqc haiz, wuov mbuo ganh duqv zipv nyungc hnangv. Zeiz nyei. Laengz zingh oc, gorx-kaeqv yaac fih hnangv nyei oc. Laengz zingh mienh muoz gorx-youz dongh muoz orqc, dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih laengz jienv nyei ih muonz mbuo ganh zaah mangc gaax oc. Mv zeiz dorh hnamv gorngv, mv dongh Ging-Sou gengh puix haic mv dauh orqc, mv zeiz, mv baac mv dongh Ging-Sou puix haic mbuo, njaaux yie ndaangc, njaaux Lai Jiem ndaangc, njaaux meih ndaangc orqc, liuz aeqv, cingx daaih hnamv taux ganh dauh. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc, mienh muoz. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, dongh mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc benx mbuo nyei miuc-fangx yiem mbuo nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh ganh tengx bun mbuo haih zorqv nqoi, mv baac bun Tin-Hungh benx da'yietv yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo zanc-zanc gamh nziex yaac buoqc zaangc yaac ceng orqc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc mienh muoz yiem jiez gorn taux setv mueiz dongh meih mbuo duqv zimh jienv orqc, muangx jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih mv la'kuqv doic orqc, zanc-zanc bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv dienx taaih zatv. Maaih deix ziex dauh yaac duqv fiev nzaangc daaih gorngv, ov, maaih deix dorngx yaac namx nyei oc, orqc, maaih deix dorngx yaac juangv nyei, yaac longx nyei fai orqc, yaac duqv jiu tong daaih fungx mba'nziu daaih orqc, hnangv naaic nor maaih mba'nziu nyei, maaih biangh nyei orqc, hnangv naaic nor duqv jiu tong, maaih ziex dauh nyei gorx-kaeqv. Naaiv meih doqc deix maah, mbuo laah nungx deix ziangh hoc yie buatc maaih biaa buon nyei dorngx. Deix nor meih doqc deix naaiv maah, meih haih doqc nyei fai naaiv nyungc ndaangc? Naaiv dauh ninh gorngv, a'hneiv duqv buatc fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc nor. Laengz zingh oc, Dan Ndau Tiouv. Mbuo, caux jienv naaiv dauh ninh gorngv, baengh orn duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Janx fin-saeng aac, ninh mbuo heuc nyungc naaiv dauh? Ninh nyei mbuox Ziqc Nguyen oc. Nguyen oc, Ziqc Nguyen. Ziqc Nguyen. Mbuo i hmuangv dorng jaa oc, kouv loz siang dorng jaa benx dorng jaa lorh, gengh hiuv buatc fangx nyei wuov laah. Maaih dauh naaiv oc. O, naaiv dauh gorx wuov Panh Daaih Gueix gorx-kaeqv yiem wuov Bắc Sơn wuov oc. Ninh gorngv, o, laengz zingh camv oc, fin-saeng aac, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Jangx taux nyei oc, jangx taux naaiv dauh gorx. Gengh jangx taux ninh, ninh yietc dauh hnamv dienx taaih, zuqc jienv muangx dienx taaih camv haic. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Muangx gorx gorngv mienh waac haih nzengc aqv oc. Naaiv dauh yaac fih hnangv nyei, fin-saeng aac, naaiv dauh nyei mbuox haaix nor heuc? Naaiv ninh mbuo nyei mbuox se heuc wuov, Zaux naaiv se wuov Zeux Fuqv Dinh oc. O, Zeux Fuqv Dinh oc. Lengc fiev nzaangc deix gorngv a'hneiv duqv buatc fin-saeng mbuo dauh dauh oc, oix bungx cuotv Iu-Mienh dienx taaih oc. Laengz zingh a'hneiv juangc jienv muangx oc. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv dauh gorx fai naaiv dauh youz fai oc, duqv zimh jienv dienx taaih buangh doic ga'kaeqv. Ninh yiem Zeux Fuqv Dinh. Naaiv ninh yiem YouTube wuov bung oc, ninh yiem YouTube mangc daaih. O, yiem YouTube bung oc. Dangc Orn ninh gorngv yiem Việt Nam Nam Bung maengx juangv deix nyei oc. Nam Bung se juangv deix nyei oc. Janx-Fin fin-saeng aac, juangv deix nyei haah? Se jangx-jangx horpc hnangv, baac gorngv mbuo nzaaux liuz sin cuotv gaengh ga'hnauv maengx gengh oix zuqc zuqv jienv lui-houx nor, gorngv mv gaengh nzaaux sin nor, nyungc mbuo mv zuqc zuqv yietc duqv nyei nyungc aqv. Tongx juangv nor nzaaux sin mv zuqc zuqv lui-houx fai nzuotv mingh hnangv? Nzaaux liuz sin, ninh mbuo sin aqv, juangv mbuo oix zuqc zuqv jienv nyungc oc. Caux jienv naaiv dauh Tieu Hanh nor, ninh gorngv tov fin-saeng mbuo daux gaux weic jienv bun yie oc, yie butv m'zing mun oc nor. Dangh mbuo daux gaux weic Tieu Hanh, Tieu Hanh m'zing mun nor. Caux jienv, mv dauh ninh fiev daaih camv oc, laah naaiv, ninh waac, O, yie haiz gorngv daux gaux weic ninh mbuo jiu-baang fai daaih doqc gaax maah. Mv dauh naaiv ninh gorngv, Wien Tien, Tien, tov mbuo nyei, tov Janx-Fin fin-saeng tengx doqc dangh oc. Naaiv Wuonh Dingc oc. Doqc nzaangc fai saeng aac? Doqc nzaangc, taux jienv doqc deix nzaangc oc, saeng. Gorngv laengz zingh Ziouv nyei en camv, ih muonz aengx duqv buangh biaa dauh fin-saeng mbuo oc. Yie tov Ziouv nyei bou, biaa laanh fin-saeng mbuo daux gaux weic yie, daux gaux weic yie mbuo nyei dorngx jiu-baang nyei mbuox heuc Ede-Mbe jiu-baang, jiu-baang oc. Jiu-baang nyei mienh gox se weic Ziouv nyei gong mingh hoqc Ziouv nyei waac yaac mingh jauv zuqc zong cie zuqc dauh janx-jieqv dorc, yaac zuqc ndortv maengc jiex seix aqv. Zoux bun jiu-baang zuqc nzauh, zoux bun nzauh, jiu-baang zuqc nzauh yaac maiv maaih zinh nyaanh mbenc naaiv kang sic aqv. Wuov ninh mbuo mienh lunx mienh mingh hoqc wuov, eix leiz se mingh hoqc dongh wuov mienh lunx mienh nyei njaaux fu'jueiv jiex Yesu cuotv seix zipv daaih weic mbenc wuic bun fu'jueiv jiex Yesu cuotv seix zipv, dongh wuov mienh lunx mienh nyei bieiv, njaaux fu'jueiv nyei bieiv. Ziex dauh ninh mbuo mingh wuov Ban Ma Thuotc wuov bung wuov mingh hoqc Ging-Sou, cuotv taux ndaamv-jauv daaih liuz ninh mbuo mingh zong zuqc m'dauh wuov janx-dorc. Daaih janx-dorc yaac benx sienx Ziouv mienh, benx jiu-baang mienh. Hnangv nor, ih jangx haiz ninh fiev fienx daaih eix leiz se bun cing deix janx-dorc wuov zorc maiv duqv longx, eix leiz se nzuonx seix mi'aqv, mv baac mbuo yaac sic mbenc maiv gaengh sung. Hnangv daaih mbuo yaac mv hiuv duqv haaix bung zuqc dorngc, haaix bung dorngc naaiv haaix mbuo mv hiuv, mv baac ndongc haaix dorh mienh ndortv maengc nor, mbuo daaih zuqc deix nyei, mv baac camv zoqc mbuo mv gaengh hiuv naaiv. Mbuo weic janx-dorc ndortv maengc oc, nor jiu-baang, jiu-baang oc. Yiem Gueiv Gaanv fin-saeng wuov norm jiu-baang oc, Edward jiu-baang oc. Gueiv Gaanv fin-saeng. Dangc wuonh fin, gorngv zorqv yie, gorngv fin-saeng mbuo oc, dangc wuonh fin. Aengx caux dauh Ziouv Feix, ninh gorngv a'hneiv, a'hneiv naaiv laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv dauh dauh camv haic oc, laengz zingh oc. Dauh naaiv ninh yiem Gueiv Gaanv fin-saeng dauh mv feix naaic, Ziouv mv feix naaic. Laanh deix maaih dauh. Gorngv laengz zingh oc, laengz zingh camv, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc nor. Laengz zingh oc, fiev nzaangc fiev waac daaih orn hnyouv oc. Aengx dangc wuonh fin, gorngv seix nyei za'gengh faix fim yiem ih zanc nyei lungh ndiev oc. Hnangv naaiv nor gorngv taux Ging-Sou nyei waac oc, mbuo gengh zuqc faix fim dongh ziex nyungc benx zienh yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaiv nor, naaiv laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz dauh dauh oc, dongh meih mbuo duqv fiev nzaangc oc, bieqc daaih jiu tong, bieqc daaih fai fungx biangh fungx mbu'ndongx nyei bieqc daaih jiu tong doic, dongh meih mbuo mv guangc se zimh jienv Iu-Mienh dienx taaih buangh doic hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac camv jienv, camv jienv faaux oc. Hnangv naaiv laengz zingh oc. Hnangv nor yiem norm ziangh hoc hnangv nor yie camv daaih Janx fin-saeng aac, fin-saeng aengx gauh hiuv duqv deix, deix yietc nyeic hnangv nor, tov fin-saeng daux gaux weic deix oc, daux gaux weic mv deix mienh muoz liuz daux gaux guon oc. Naaiv norm ziangh hoc gorngv taux mv dauh, jangx mv dauh, ndaangc maaih m'zing mun hnangv jangx maaih i dauh nor oc. Hnangv nor wuonh, i dauh m'zing mun liuz aengx caux jienv jangx wuov Wuonh Dingc nyei, mbuo nyei jiu-baang dongh gorngv maaih sic oc, zong zuqc cie wuov hnangv nor, aengx daux gaux weic oc, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz oc, dongh bieqc daaih yiem naaiv ih dienx taaih se aengx caux jienv ziex dauh dongh ninh mbuo qiemx zuqc dongh ninh mv fiev, mv fiev bieqc daaih, tov Tin-Hungh ganh tengx oc. Nor tov Janx fin-saeng aengx daux gaux setv mueiz yietc nzunc oc. A'jang dongh m'zing mun dauh yie la'kuqv mbuox meih naaiv heuc nyungc orqc. M'zing mun gengh oc, tien. Dongh dauh Ziouv Hanh. Tien Hanh aac. Hanh, Hanh, eix leiz se Ziouc, Ziouc Hanh. Ziouc Hanh. Ziouc Hanh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo ih muonz duqv juangc jienv nor, duqv haiz gu'nyuoz saeng-die njaaux Ging-Sou bun yie mbuo duqv buatc taux Aa^saa, yietc dauh ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh nyei mienh, yietc dauh ziepc zuoqv zuotc jienv ninh nyei ong-taaix Ndaawitv nyei sienx fim, daaih weic zaangv Tin-Hungh nyei mengh, weic bouh Tin-Hungh nyei mengh hoc faaux weic bun Ziouv nyei mbuox duqv taaih. Ninh mietc nzengc miuc-fangx nyei jauv. Ziouv aac, ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv dongh yie mbuo ih jaax hnoi lungh ndiev yie mbuo seix zaangc ih jaax hnoi nyei jiu-baang yiem naaiv lungh ndiev hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih deix mbuo mv baaix miuc-fangx, mv dorh miuc-fangx dorh daaih zaangc, mv dorh zienh dorh daaih zaangc, mv dorh mienv dorh daaih zaangc. Mv baac mbuo zuqc faix fim, maaih ziex nyungc daaih weic benx miuc-fangx daaih yiem mbuo nyei maengc. Yie mbuo zuqc faix fim kaux Ziouv dorh yie mbuo, yie mbuo zuqc simv nqoi dongh mv deix yietc zungv haaix nyungc benx miuc-fangx dongh wuov bieqc daaih mbuo nyei maengc daaih zoux bun yie mbuo zuqc kouv, zoux bun Saadaan a'hneiv yie mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv nyei qaqv ganh weic tengx jienv yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic, bun yie mbuo maaih sienx fim, bun yie mbuo maaih cong-mengh, haih hiuv duqv zaangh haaix nyungc longx haaix nyungc waaic yiem yie mbuo nyei maengc, haaix nyungc qiemx zuqc nanv wuonv, haaix nyungc yaac qiemx zuqc simv. Ziouv aac, tov Ziouv nyei qaqv ganh weic nzie jienv jiu-baang doic bun mbuo hnoi-hnoi souv wuonv yiem sienx fim yaac gan longx Ziouv Tin-Hungh camv faaux. Ziouv aac, mbuo norm hoc mbuo haih dongh hnyouv oix juangc jienv daux gaux weic dongh ih zanc naaiv dauh naaiv Ziouc Hanh, ninh benx gunv m'zing mun. Ninh duqv ninh m'zing mun hnangv nor, yie mbuo yaac mv hiuv duqv muonc. Ziouv aac, ninh m'zing mun dongh wuov maaih baengc Ziouv tengx bun ninh lorz ndie an nyanc ndie, haih tengx bun ninh m'zing haih longx siemv. Ziouv aac, tov Ziouv aengx tengx jienv ih zanc yiem Meiv Gueix Gaanv fin-saeng norm jiu-baang, zanc dauh naaiv Wuonh Dingc fun ninh yaac benx yietc dauh dongh wuov jiu-baang nyei gong-mienh, jiu-baang nyei mienh gox. Ninh yaac guaax hnyouv taux jiu-baang, zanc dongh ninh mbuo yiem gu'nyuoz jiu-baang nyei gong-mienh, mienh lunx mienh nyei bieiv, mingh doqc Ging-Sou daaih weic hnamv jienv oix njaaux fu'jueiv, dorh fu'jueiv jiex nor Yesu cuotv seix zipv. Liuz mv baac ninh mbuo mingh taux ndaamv-jauv nyei ziangh hoc ninh mbuo buangh zuqc caqv-bouc, mingh zong zuqc dauh janx-dorc, ih zanc dauh janx-dorc zuqc mun mingh, janx-dorc yaac zorc ndie-sai zorc mv longx, zanc ninh nzuonx seix mi'aqv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh benx baengh fim nyei Ziouv, Ziouv ganh tengx jienv bun ninh mbuo i bung, bun ninh mbuo oix zuqc ei jienv Ging-Sou bun ninh mbuo laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh, bun ninh mbuo laanh haih nyaangc laanh, laanh haih guangc zuiz bun laanh, bun ninh mbuo haih baengh fim nyei mbenc, bun ninh mbuo haih i bung gorngv duqv horpc, liuz bun hungh jaa daaih mbenc, mbenc sic daaih dunx sic daaih benx hniev nyei bun i bung. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ganh tengx jienv bun ninh mbuo nyungc-nyungc dongh ziouc bangc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix Ziouv benx baengh fim nyei Ziouv tengx ninh mbuo. Ziouv aac, zanc dongh zorqv ninh mbuo buangh zuqc naanc nyei jauv, dongh dauh janx-dorc ndortv maengc, ndortv maengc, Ziouv yaac tengx ninh biauv zong ninh hmuangv doic ninh fu'jueiv benx. Tov Ziouv ganh benx orn hnyouv nyei Ziouv weic tengx ninh mbuo. Ziouv yaac tengx jienv bung dongh buangh zuqc caqv-bouc ndimc, dongh meih wuov mingh zong janx-dorc. Ziouv yaac tengx jienv ninh mbuo biauv zong ninh mbuo maaih kuonx nyei jauv caux ninh mbuo jiu-baang doic maaih kuonx nyei jauv yaac tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo duqv hingh jiex nyungc-nyungc sic. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Meih mbuo gapv doic juangc jienv hoqc Ging-Sou yaac nzengc mbuoqc naaiv aqv. Yie mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec aqv. Tov Ziouv ceix fuqv njiec bun jiu-baang doic. Tov Ziouv ceix fuqv njiec bun Ziouv nyei bou, bun Guei Liemh Fin-Saeng Die, ninh yaac dongh wuov tov Ziouv tipv sienx fim, yaac tov Ziouv tipv cong-mengh, tov Ziouv tipv sin zaangc wangc siangx bun Fin-Saeng Die aengx maaih dongh wuov benx yietc dauh dongh wuov mingh ndaangc nyei mienh, njaaux dongh bun yie mbuo hoz baan hoz doic, bun yie mbuo zuotc jienv Fin-Saeng Die sienx fim mingh. Ziouv yaac tengx jienv bun Kaeqv Fin-Saeng, Laai Fin-Saeng, Baeng Gorng bun yie mbuo maaih buonc juangc jienv duqv yiem Iu-Mienh dienx taaih hoqc Ging-Sou, yaac tov Ziouv ganh tengx jienv bun Kaeqv Fin-Saeng caux Laai Fin-Saeng hiuv duqv gorngv maaih gong camv haic, zoux mv hingh. Tov Ziouv ganh bun Singx Lingh nyei qaqv weic nzie dorh ninh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec aqv. Mbuo buon leiz-baaix, buon ziangh hoc, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dorh zieqc daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc. Ih muonz nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv. Laaih jiex ndorm mbuo buangh nyei fai caux ndau wuov da'fih fin-saeng? Zeiz nyei oc, gorqv-kaeqv, njang ndorm 10 norm oc, yiem naaiv Taiv deic se 10 norm oc, yiem Meiv Guoqv se 5 norm lungh ndorm, mv deix, 6 norm, 6 norm lungh muonz zanc oc. Njang ndorm mbuo 6 norm fai 10 norm laah? Mbuo nyei Taiv deic 10 norm oc. Hnangv naaic Meiv Guoqv nyei 7 norm. Oc, Meiv Guoqv nyei 7 norm lungh muonz zanc oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun guv liemh fin-saeng duqv mbenc Ging-Sou caux jienv za'fih fin-saeng duqv tengx jienv daux gaux mbuoqc mienh muoz camv nyei aengx caux jienv maaih buonc porv mengh Ging-Sou. Laaih, mv oix laengz zingh meih lorqc meih. Ok, ziouc laaih. Nor tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh oc. Haaix nor mbuo bye bye mienh muoz. Bye bye oc.